Olmayın be. Ben de ne o? Ağır batın. Kişi 17'si günü temeki koyam dedim o. Özüm sonunda şişim kaldığında o temekini koyayın şey. 17'si günü temeki şekken yok mu? Bir bilsen. Sonra ne gerek 18 günü bastaldı o be. Temanın beri 18 günü bastaldı. Ben tanırtın sutra. Kükürek dedin kakırtın tolup dur. Onun kakırını mırın bok tolup dur. Onu sen beri. Bir de onu ben temperatura götürüp kettim. Әйбеттен кейін аузым ұлығып кетті. Аузым ішіне жара шығып кеткен. Мә, не істеймін? Оны эликсирмен шашып, эликсирмен шайып, екі шөлі тұзды сумен шайып. Оны бір кетіргенде ол енді жәймен кетіп келатыр, кетіп келатыр. Мә, бір кезде басым ауырды. Басым дейтін шықты ол кеше деген. Жаман болды. Басым шығып, мә, екінші күн дейтін. Екінші күнді қойғаным екінші күнде. Басым дейтін шығып, температураны өлшесем 38. Давление өлшесем 170-те 100 анас. Мә, мынау не болып кетті? Қой, дәрі ішпеймін дедім. Дәрі ішпеймін. Ешқандай дәрі ішпеймін. Темекінің несін шығарып жатқан болды ғой ішімнен. Жаман болдым, темекі шеккім келіп өліп баратырмын. Қой шекпеймін деп жатып алдым. Ұйықтаймын, тұрамын, ұйықтаймын, тұрамын. Тұрған сайын басым ауырады. Мә, жөтелем, жөтел күркіл. Райымбек, сен де мынау пиппесің де, елки паки да. Мен саған хабарымды айтып, анау мынау ұршым бұршым деп жатсам, 400 теңге жоқ қой, ұлтан алып жейін деп едім. Ай, біне. Маған мен не айтып жатырмын, мен саған не айтып жатырмын, ебать мынау. Бар 400 теңге, бар, берейін қазір құрсын, сол 400 теңге де болса. Ресторанын тамақ жемейсің ба? Ресторанын жейтін едің ғой кезде.